Hola, soy José 15671. Estos son los ronquidos de mi hermano. Quise grabarlo porque él, dice o decía, que no roncaba, y la prueba está aquí. A continuación les dejo con el fatal sonido. El ruido que tiene es feo. XD. Advertencia: los que sufren de enfermedades auditivas se les recomienda no escuchar. Esta es, o estos son, los ronquidos de Quique. Para que diga que no ronca, lo estoy grabando. Óiganlo de nuevo. Grabado hoy 4 de enero del 2011 a las 11:44 p.m. de la noche. Bye.